Bajj ab nkutzej inga. K'inob xubideo. Yes, sir. Mein Panzer IV, wie schon Auto hinten. Do scheppert's ganz gut, gell? Outflank 'em! Waren die annern schon do? Hooray! Nehmt sie unter Feuer! Los! Pass auf, wenn ihr do fleißig ballert, muss ich nei halten. Yes, sir! Enemy is ahead! I need help! Freunde, ich stimm jetzt. Luftangriff beginnt. In Deckung! Ein Tiger, um Gottes Willen. Yes, sir. Er packt den Tiger aus. Langt das, wenn ich 100 Prozent hab? Hab ich noch gewonnen? Wir haben eine strategische Position eingenommen. Als Belohnung für Ihre großartigen Erfolge stellt Ihnen das Bataillon zusätzliche Ressourcen zur Verfügung. Aber machen Sie sich auf erbitterten Widerstand gefasst. Erbitterter Widerstand. Ja, pass auf. Mein Raketenwerfer. Den man ich grad brauchen. Got it, sir. Hurrah! Got it, sir. Der hat doch irgendeinen Körper, gell? Bereit machen zum Angriff! Hat da hinten auch was? Nee, oder? Verstärkung eingetroffen. Aber inzwischen ruckelt's ein bisschen, gell? Get ready for the fight! For the motherland! Got it, sir. Shoot on my signal! Go! Who's got rounds? AIM is in the reach zone! I don't have rounds! Get ready for the fight! Yes, sir! Scheiße. War nicht der beste Plan. Yes, sir. Wir haben eine strategische Position verloren. Wo hat er da gescheppert? Shoot on my signal. Mein Panzer IV war's nicht, gell? Give fire now! Ahead! Hey, guys! Enemy is on the run! Hey, boys! Fly! Damn you! Hauptgeschütz beschädigt. Toll. Du Depp. Den hat er erschossen. Komm, Deckung bleiben. Im Würgegriff der Nazis. Jetzt ist drum hier. Noch nicht ganz, gell? Kumpel, entgeht. Da hinten. Luftangriff beginnt. In Deckung! Yes, sir. Vorwärts! Ihr wollt doch spazieren gehen? Aber hier is er. Yes, sir. Got it, sir. Fire! Ow, my leg! Yes, sir. Der Depp da hinten. Schafft der das? Allowans? Ja, nicht, oder? Weil er gleich hier is. They're everywhere! Got it, sir. Moment, der noch. Lustig. Unter Feuer! Bleibt in Bewegung! Und der Tiger, der lebt immer noch, gell? Die dumme Sau. Etwas beschädigt. Aber ballert noch. Go! Left, get fire! Rascals! Get fire now! Fire infantry! Ballert nochmal Ranger. Und Marines. Get ready for the fight! Alter, wer is wieder fit, oder wie? Nein, is er nicht. No! Fire! Get ready for the fight! Shoot us as they Verstärkung eingetroffen. Get fire now! Aim is in the recon. Got it, sir. Firing infantry! Let's give 'em fire! Get ready for the fight! Let's give 'em fire! Damn you! Fire! Go! Shoot us as they fall! Mit den Raketen. Sind wir hinten eine? Verstärkung eingetroffen. Die Entfernung. Hier oben wahrscheinlich, oder? Yes, sir. Ahead! Weiter, Burm, wieder doch. Ja, geh wieder. Nurse! Ich brauche Er hängt da drin. Yes, sir. Fire infantry! Go! Let's give 'em fire! For the motherland! Cover me! Aim is in the reach zone! For the fight! Fire! Der Tiger muss weg. Hey, guys! Hey, boys! Enemies ahead! Let's give 'em fire! Ahead! So, er kriegt mer vor der Schnauten rum. Diese Deppen. Hooray! Taste this! Get ready for the fight! Go! Hey, guys! Fire! Der Tiger, triff ich den? Nicht, gell? Da stehen wir ziemlich schlecht. Burn in hell! I don't have rounds! Yes, sir. Ich brauche eine Granate! Feuer auf mein Kommando! I did it! Got it, sir. Who's got rounds? Also, Burm, jetzt hängen wieder ein bisschen. Yes, sir. Got it, sir. Dort die Panzerabwehr. For the motherland. Get Fire now! Ijik mit Waffe? Yes, sir. Shoot on my signal. For Uncle Sam! Auf die Infanterie! Ahead! Let's give 'em fire! Gegner von rechts! Zielt auf die Infanterie! Feuerschutz! Jetzt! Los! Für das Vaterland! Бежать вас. Nehmt sie unter Feuer! Aha, dann den Nebelwerfer futt, gell? Aber der zwoite kennt uns en Problem werden. Got it, sir. Luftangriff beginnt. In Deckung! Scheiße, wo war das jetzt? Den Pak da hinten. Hat er das gesehen? Aus der Entfernung? Ist der hier? They're here! Enemy is ahead! Help me! Let's get the fire! Jetzt! Vorwärts! So, warte mal. Der Luftlandetipp. Freunde der Nacht, stürmen. Ey, wenn ich das hab, gewinn ich dann? Bruder, Stellung halten. Nehmt sie unter Feuer! Wir haben eine strategische Position eingenommen. Nicht schießen! Feuerschutz! Jetzt! In Deckung! Gibt doch noch eine Granate zur Verdauung. Eine wohlgepflegte. Jawohl. Du Sommermeister. Hat voll guten Lauf. Schafft er den auch noch? Ja, nicht, oder? Wie der drum ist, liegt er. Scheiße. Fire! Yes, sir! Aber so schlecht war ich gar nicht. Yes, sir! Den Schlimmsten ausgeschalten. Sie kommen nicht! Mit einem Stürmer gegen einen Tiger. Geht das? Krieg ich den klar? Wir haben eine strategische Position verloren. Wo? Infanterie, folgt mir! Ach so, die da drum. Ja gut. War nicht zu vermeiden, gell? Enemies ahead! Let's give fire! Mein Tiger komme! Und drauf hat er mich, die dumme Sau. Enemy is ahead! Hätte er vielleicht umdrehen darf, dann kann ich ihn retten. Also, er hat ein paar Pirouetten. Fire, infantry! Give me a grenade! Go! Go! geht noch. A bissje. Luftangriff beginnt. In Deckung! Ahead! Go! Fire! Ja, Grundrüdiger. Sie sind überall! Fire at infantry! Shoot as I say fire! Here they are! Let's get fire! Die Wanne is hin. Un die Kiste brennt wie Zunder. Wo is der Tiger? Da drüben steht er. Der is hier drüber geschossen. Einer weniger! Fire! Get fire now! Let's give 'em fire! Give me a grenade! Tiger, wie schaut's aus? Triffst du da oben? Wahrscheinlich, oder? Nurse! Damn you! Ja, gut, überzeugt. Sir. Aim is in the reach. Alles gut getroffen. Ein Schuss, ein Treffer, gell? Perfekt! Los! Und er da hinten, ha? Ein Mann gegen alle. Nicht der große Fehler. Alle zu mir! Für das Vaterland! Feuer auf mein Kommando! Got it, sir! Also ich mag behaupten, mit einem Stuck krieg ich den Tiger nicht klar. Verstärkung eingetroffen. Die Kette beschädigt, oder was denn? Scheiße. Don't wanna die! Nehmt sie unter Feuer! Freunde, Tigerproblem. Feuerschutz! Feuer auf mein Kommando! Nehmt sie unter Feuer! Er bewegt sich zwar nicht, aber schießt wie ein Dammischer. Luftangriff beginnt. In Deckung! Get aside! Don't shoot! Hab ich eine Panzerabwehr irgendwo? Wahrscheinlich, oder? Wie schaut der da aus? Bestens, oder? Aber das Ding da, das geht noch. Muttergerste da. Der is schon wieder tot, die Sau. Feuerschutz! Jetzt! Feuerschutz! Oh, das geht immer noch, siehst? Ey, lor da, det is i. So, er flitzt da durch wie en Dammischer. Für das! Yes, sir. Yes, sir. Go! In progress! Get back out there! Der geht aa noch. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Go! Feuer auf mein Kommando! Let's give him fire! Keine Munition! Der verdammte Tiger, du. Der hat die Vorteil. Give me a grenade! Get ready for fire now! Got it, sir. Enemy straight ahead! Oder mit dem Flammenwerfer versucht, oder so. Den könne mer ausräuchern. Ahead! Got it, sir. Got it, sir. Yes, sir. Verstärkung eingetroffen. Yes, sir. Go! Give me a grenade! Let's give him fire! Got it, sir. Got it, sir. Ahead! Yes, AIM is in the reach zone. Zielen auf die Infanterie! Wer is denn der do, gell? Der Panzer 4 und der Tiger. Gebt mir Deckung! Kommt schon her! Nehmt sie unter Feuer! Los! Im Grunde fällt mir runter die Stellung, oder? Dann hab ich's. Man kommt da grad nicht durch. Für das Vaterland! Vorwärts! Was ist da drin los? Go! Yes, sir! Luftangriff beginnt. In Deckung! Let's get burned! Geht der? Achso, der ist leer. Scheiße. Kein Sprit mehr. Kein Sprit im Tank. So schlecht. Wir haben eine strategische Position verloren. Hier da vorn. Verstärkung eingetroffen. Enemy is ahead! Hooray! Jawohl. Get ready for the fight! Got it, sir! Get fire now! Rounds! Also, den Überblick hab ich keinen mehr, wenn du mich fragst. Komplett den Überblick verloren. Who's got rounds? Yes, sir. Get fire now! Voraus! Esto, que lo brinko yo. Bereit machen zum Angriff! Don't shoot! Verstärkung eingetroffen. Fire! Feuerschutz! Jetzt! Go! Yes, sir! I was reaching! Get ready for the fight! Enemy is fired infantry! Yes, sir! Got it, sir! I need help! Shoot as I say 4! Bumm, zammenreißen. Let's give 'em fire! Go! So, aber nicht. Oh Gott, diese Pfeifen. Amis halt. Einer rennt noch. Ja, das Gute ist ja, keine Granaten, der Depp. Feuer auf mein Kommando! Go! Hurrah! Hurray! Feuer auf mein Kommando! Warte mal. Feuerschutz! Jetzt! Er hat zwar einen Panzerfaust, aber die ist laut, oder wie? Nicht dein Ernst, oder was? Oh Gott! Moment. Ja gut, hat umgehaut. Endgültig. Wo sind denn meine Einheiten? Get fire now! Get ready for the fight! AIM is in the reach zone! Munition ist alle! Also die Mission zieht sich nicht hin, gell? Ich komm da nicht durch. Die Abwehr halt. Luftangriff beginnt. In Deckung! Also, Freunde, ich glaub, das war gut. Yes, sir. Shoot on my signal. AIM is in the reach zone. Ist der hier? Schon, oder? Alter. Enemy is ahead. No! Shoot as I say 4. Go! Enemy is ahead. Fire! Das Ziel ist in Reichweite! Get fire now! Get fire now! Go! Pass auf. Get ready for the Die Bombe da vorne, die baue ich da drüben. Yes, sir. Get back! Shoot and fire! Get fire! Jetzt wird dir gerade der Tiger fallen. Got it, sir. Got it, sir. Get fire now! Get fire now! Da hinten gibt der nächste Stück. Get back out there! Wo sagt denn er? Den Tiger krieche ich doammit klor. Ihr nit, oder? Aber alles andere hab ich getroffen. Immerhin. Gegner von rechts! Ja, toll, der Depp. Oh, der lebt net mehr. Toll. Hab ich den aa nimmer. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Ein Jumbo. 4000. Oder ein Slugger. Let's give him fire! Got it, sir. Fire now! Let's give him, yes, sir. Wer is da drin? Get fire now! Get ready for the fight! Yes, sir! Got it, sir! Let's give him fire! Luftangriff beginnt. In Deckung! Wir haben eine strategische Position eingenommen. Alter, 100 Prozent. Hammer's? Großartige Arbeit. Sie haben sämtliche strategischen Positionen eingenommen. Alter, die Bluse war noch, aber wir haben's geschafft.